Imagine ndio kwenda huko na thumu yako. Imagine Wandahuhu mzuri mboki matawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Wandahuhu toroka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wandahuhu. Mami. Wandahuhu. Niki. Ndio tiaria kahora dakura kiri. Wokutia mundu. Ni matia dile. Na kibona kisikiri. Ni Wandahuhu gani to? Ngini to. Kani nje mwe. Ile tadile muda. Na uko leo kwa hiyo. Yes, you are sure. Era que hoga dai uka. Nditi kuira tiriri. Dira yo duse. You are sure? I'm sure. Uko ni kwa wa. Ndai kuira tiriri indo ndinasio. Si ya to dio rekodite. Ndika nyumba ugo gorago na kono ni gudu. Sinzi ali Wandahuhu uko ni kwa rade. Ati? No. Uko ni kwa rade. For today. What do you mean for today? Is the place no place. Wogikoro na kairetu we no wende akataro kuduta goko. No. What I'm saying, ni umuthi tu. To really ni tamya triri. Ndena kurukuki kwega. Wagire gukitithie kuko. Umuthi gukuruko safe. This is the only safe place. Wandahuhu kidoro, do I look like this? No, you don't look, but even utakuitura. Ona direta kuikara dakika 30. Yes. I know. Hata kuangalia kitu kiera. Asha. Look at this place, Wandahuhu. You don't look the place, you look the reason. What? They are Nikki Modwa. Please. Asha, umenipunguza sana Wandahuhu. Sija from to kumarusho. Niende kwa Jomore. Mudhiri. Huku ni kwa free. No, let's go somewhere better. Where? Did I keno? Give it wajira kwena kuduko gikwega. Tutigithie kukwega. No town ni na no to that's another day. Unika kakitu ni yote. Kwa hivyo si pia sasa today we have today. Wajira mtumia kudari kwa ginya Hawaii. So we have time mpaka jioni. Mpaka jioni tuende wapi mpaka town? Fine. This is my rural area. I do not care Wandahuhu. We do right and your mama. Dukani Wandahuhu mimi na bibi yako we are not in the same position. Nie dogede he goko. Goko ni kurutu ikaraga na Fine niko mwikaraga no tiko rafati kodehe. Nuturake aliti ate ruwe abilia kuni. No Wandahuhu rajerete we na ido na we na kuduko. What is this? What is this? Idegeta kuruta uka. Idegeta kuruta ido. Wandahuhu woko neko. Huku ni mushigwa kwa this is my rural kile. Fine dirare kana huko ni kwa dehe. That is not because huko ni kwa dehe. Ni huku ni mugunda. Na kuri original. Deuri no ndikiagite atiriri no tuthi tauni tuthie kundu kwega. Tugithi. Tiri. Ndugu kuna no mwira gukituri then uramenya ngi kwa kinya Hawaii ningi ni gucoka gukuona. Asha Wandahuhu no respect me. I do. Asha hegiteo. Huko tiko pati kodehe. Dure mushoni wo. Ndone faga oniga kula kuja Wandahuhu. Heka kumwana yako ikora una mutumia gukwa ngana kina yathiri agaki. Nginya kimwana mutumia Wandahuhu. Ko tana nyumba ici nyingi. Ngiona hari nyumba ikobura guku. No riwite. Fine nyumba ni ko yako Wandahuhu. Gaka. Tigaka ni nyumba. Thini ni nyumba. Kariko gaka ndiko na kariko. Atiri andu turaingira ri. Kariko gaka. Ndi hari abere. Ona dida trafikiri. Busted. Baba busted. Mwadhieko. Jeff nikoro. Mwera kwikatha na mwadhieko. Oyo no. Jeff oyo no. Uri atire cirio rauga niguo rauga. Oyo no. Ni da mo observe for long that. Asa. Wewe cirio rauga niguo rauga. Wewe ni nani? Usiniguze. Daddy yani udhite to an extent
ya kodera mom even with small girls. What is it? Who is this? That's sure. Son. This is your son. Daddy. Yes. Yani to this extent, yani already ya turu tutwa school. Turu tuto nini ogwo. Okadhara mom to that extent. No. You know what? Okay. No. Acha nikuulize swali. Niko mpaka na video. Niko na Ndamo ya swali. gina bisa daddy. Na moka de mukungete. Gokunga. I was just right there. Na mugejuria everything you've talked. Nidadhikiriria. Aya dauga atia. Dauga atia. Ndigweciria ni ukinyite hau. Gweciria githomo kirakana na guthomithia kana status ciaku kana kirathi giaku tikia maruta macio. Ni sawa. Ndio wanathomithia na dinarega. That is why my IQ is very high and I know what you wanted to go and do. Sawa. Simwende. Wapi? Ndiye, kuna mgothia gathie. Ingie kwa nyumba. You even don't have an idea. Kayo kako kunikoleta nyumba. Ulikuwa umetoka kuna daddy? Niwe na mutumia, niwe na siana sigana. Siana mugwanja. 7 children. Have imagine some in your last born, imagine first born wake. First born wake ni Ndira kuniko muikaraga. Yeni. This is my dad. Deus. Yani daddy, yani unadharoma. Hey. Ndio bado mwele thimu. Nyabeleke mwele. Joke na mtu video hiyo. Tiano. Ole ko. Oyo ciarite oyo. Nijigana oyo. That's my son. There is no maudumiabereria ri. Mom, I do not. Oginyeta ko. Tunitwareta musi. This is my home. Tawe heketu goko ina maudu mayuira ko yua. Ebora kisha mom. State place. What state place? Daddy, they're totally like men now, before mama kinyete. Kamiro mwite ngoja. First of all, answer my question. Tika nyoba isi ni kule nyoba iki umeona si? Ndibono. Tiwa ndirodia. We don't mind. No, answer that is not. Don't mind. Aya. In fact this is my room. You know the room yakwa. Imagine daddy ukada ukule room yakwa. Imagine. Wandahuhu mudhuri mokimatawe. Imagine. This is why you take me. No. You are mistaken. You people are mistaken. In your son. Wewe msichana. Hebu enda. Nie. Wewe hebu enda. Hapo tigane na bia kwanza. Na hebu bia yako kwanza. Utapata na mama? Wewe ngoja. Utapata na mama. Ngoja kwanza bia yako kwanza. Bia you have not. Wandahuhu hebu bia yako kwanza. Accomplished what we were talking about. Wandahuhu unajua niza simama hapa na niseme mbele umati venye wewe mwanaume ukunje ya very stingy man. Daddy. A very stingy man agutire wewe na kio. Daddy. Tiga miario na kanua. Kale tukako kamwira mami okete woko gore. Kamwira mami okete tiga gutire ko oka. Tire kedo na kio. Oka. Usinishi atiga. About the best. Usiweke mwana Wandahuhu. Come later. The man can come later. Come. Kuja kabla mama kupate huko. Uta tia kunyita wega. Kabla mama kupate. Wandahuhu taraka. Unajua ni mamangu saa hizi. Wandahuhu. Mami. Wandahuhu. Mami. Mira soroke muno. Sawa mom. Nawe. Mom. The fact that you're proud that is your father. Yes. Okay, menya gokoja. He's my dad, you're my mom. Stepmother. I would not be caught dead being your Stepmother. Imagine your stepson. Stepson and stepmother. Bibi yako ako wapi and you live at home Hey. proudly. Haina A shida. 40-something-year-old man living at home. Goodbye stepmother. Stepmom and I will not stepbrother. be caught dead near your home. Okore unakomreta muse kaigo kia goko. Nawe Nie kinyete mwisho. Hakuna ndikwenda. Kwanza unani wega. Gũgũciarĩra. Ĩndarĩ mũno gũgũciarĩra ihe. Ona ni wega ũguote na nginya. Gũgũciarĩra. Aca. No wina kindu. Aca ndũngĩmenya. Ndigĩkũmenya atĩa. Uende kwenu. Na waga ũguo ũkũruta okũrĩ cibu. Kĩratũma ũnyingate. Utatũreva pana cibu. Kĩratũma ũnyingate. Tondu harĩ ũkinyĩte. Ndageria kũhũthĩra language njega. Gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte. Rĩu niĩ warigia rĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wĩcokagĩra na mũndũ ũthiaga ũguo akarora akamenya kĩrimũ no kĩo gĩtacenjagia meciria. Ye ndũkahe ndeto imwe niĩ. Tondũ ndamenya harĩa ũrorete. Ũthiĩ itaramenya Wandahuhu. Niĩ ndona mistake iria ndekire mwaka ũcio mũthiru ũcio. Ndĩndakũria mwanake wathiaga mũirĩtu athiaga thoko kanyitana na anake. Anake ũkarehe mũndũ tarĩ wa rika rĩaku mũciĩ. Agoka agatawara. Amwe nĩ thambutha, arĩa angĩ nĩ cai,
mutumia na ame akwena mundu ungi guku akinya nyumba tha icio tha ithatu riu ni nginyite muico urore akwaurire nguo buroti rucire urenda atia na urenda atia ndiye kiria kianyitite tondu kitu kia ndu gutire kindu niki urenda kumuigira guku riu hihi nikiru ndarakwira atiriri ndenda njira iria njega tondu haha ni nginyite muico ndukuhenia uramukorire na utambe ujie tondu ndiamenya wi murarake uramukorire na munona ona ti story ngiheagwo ingi ngamukora ingi ngeka atia na wagakora gutire hindi karitikira nona rigi kanyititwo guko nginya kamuria ndiuma munyite ati we ibidi akona munyite ni nduma nyima thoko ati anga ni kazi ni anga ya kazi ni ya brother ya kazi ni yake anga ya guka anga shughuli yani urari gundiki karakwira ni ndetamenya ni urenda ati ari urenda ati tondu nani kanu gietie gwikira muci wako ni kwanja ni kiki wande hagira guku ni ri urenda ati ndari mundu ta muhinge maitho ngoro ndiu kuria yathiete ndikani ta kundu gakandoge soka uje ginya ge kuraciri tukagura kiki ogikuyo kau ni kamundu akugura kiki ogikuyo riu ni kwira ona thuri maraki ugeki ati riu ikainukio gacoke kwao ukimwita ni takiri na hinya gacoke thumbukia na kukaunite ni ndi na hinya athite thumbukia ara gikaruta muranga mwite gete tigete kanya ari haha kanya nigu kakanja kigiri urege kwenda Rosi Mutwana kanya na kanya mkainga na uga ni mutumia wakwa ni mutumia wakwa ha nage kiuga atiriri roho ukura vitu ile chafu Babes. Rosi Kwa natia? Rogama na kukwe murume guo Rogama kuria gwenda nini ni njugago. No nogame ginya haha. Akiri ndare ndira uga. Ona tutina haro kaitwe na haro babe. Uri waru muri mutumia. Nyitoria unyitaga. Nyitoria unyitaga. Okay. Uri muri mutumia oyo. Kana gakwagira gitio. Uradora atio mu. Ona kindu kamugira gitio. Niguo. Niki aradora uguo na manya. Tigari gukurura ndiriri. Rose. Ni maita maigana. Takira kali gadiga kamunye juere. Nyitoria unyitaga tigana na ngonie. Uri unyita we ndiramenye uri unyitagwo. Uguo unyitagwo ri. Uria unyitaga ngaigua wega babes na. Ndio uri unyitagwo kaigua wega ndie ndigukuhota kunyita. Kaire tu akana ni atagonia. Kohore mbere ya murume guo. Ni atagonia my hand. Ni atagonia. Ambe warie. Ndikuga ha. Nona uria aranyita kari ki aranyita uguo. Ndauga ati ruka murikio ndakwira uke muno uyu. Ndikwenda haro. Uri wakwa na ndi wa. Ndiu ri. Ucio ndirakorire munyitanite ri. Ucio ni waku ni waigua. Babe. Ndiri kukura. Ni no urakorire nyititwo ni. Yani kio urute ku. No urakorire anyitete abioti. Nilita rimwe. No. Ni siku moja. No uragorire anyitete. Nilita rimwe mama. Tiga igotinda nyitete. Era muire tu uri urenda. Uka uko tu kwao. Takira. Tia kujorota kaire kuorota tondu gwika ati guku ni kwao atiriri babe ukikija guku ithano cio kana urauga ndirakwirite turari mahoya na kamana niwe turari nake na nyawira tondu kama ni ngimuiri mukuna ini ati turari ni kazini yako idea ku tiga maheni ucio ni wathubukia niki kari kinyoke no ekwirite na wenda warikia na wathi eto tiaririirie na ngikwira ndenda riri tiaririirie na kama babes ne moririe na kama ndimu ino yaku ri ne moririe na kama ninde uikiria bia mwana wathi na mbe na konuma regi Wandahuhu tareketio horo wake ne kumuhora inywe asha nie ndire mwana ndashire ndatweka mwana ndenda uikiria bia omenyera uinoke na njuire yaku ari wahiketie mwana ndacokire kuno ri no kwata kuingata mwana asha I need you ndaguikiria bia I need you bia cia gukuruta ha gucokia kwa Asha na ndakurogera ona ni uri ndakuhebia nyingi ire towe wadutire unatoka towe wadutire gwitu kali ati abiretwo ni ona gutire kwa yuda kutire ni fia ndagutumia ni uraingata kana guingatithie kireria Asha ndukaigirire ndeto ici wewe wamukirie muciĩ muciĩ uriku ndirathukia ni muciĩ wakwa twina muciĩ guku
Oko ndure mucie. Murenda atia njira ri. Watukora ithuere na gotutiga turi aya kairetu. Kai murenda atia. Ndukaneigire muthuri toyo ringi. Takainukie twende. Ndukahutie. Ubagara. Uguo niguo. Kotarona nduiguaga thoni ona ndi kotarona ndiguka wani. Iguaga thoni ni wendo nduri thoni na nduri miaka na nduri miaka. We muhure. Yende gutayo. Acha gwendete uguo hana kwanja na kihara giki giaku. Ndugacoke kurutia ndire kihara. Acha ni ndiko. Wandahutia kuiga maregu igatakanya mugaka. Ndende muingatire onde tukamuthikiririe tukamuthikiririe haha kuona bica-ini akanyambia kweherenya ni uria gwika nake akanyambia kweherera kuma hau ri guku ri na toni ndiete haro ri atiriri no kuhutagia gakena no kwaragirio gakena tondu wahutagia ri no ni urahutio na kura hutio gakena ri hutio kau ni uguo ndiokuhenia acha ni ndenda guikarania nawe ni nginyete muico hakuna ndikwenda kwanza ona ni wega guciarira endare mnu ni guciarira ihe ona ni wega uguote na nginya ni guciarira acha no ka wina kindu acha nduwe ndungimenya ndige kumenya atia uende kwenu na waga uguo gukuruta okune cibu utatorera pana cibu tondu hari ukinyete ndageria kuhuthira language njega gutiri mundu njirite ni mwenye nginyite handu ngauga ruci niki kurathi na mbere niki kurathi na mbere koguo ni urikanitie nani koguo no ahuthira riu wanoga ni uhuthirite tukuhuthirite turingi acha ndaraga ku ndiraraga guku ndirararaja ndashigana utiramakania ndirararaja riu ni ndirakwira ni ndirararaja na hingweria yothe ndanoka njereirwo ri ni ngwiraga kuria nyuma riu ndugacoke kunjira ndakuhe rutha niguthii arathie ta murutire nguo ciake kwanza ikie na nja bagi yake umukirie nja ndukahutie indo ciakwa na moko macio maku niguo ndakwira takahutie indo ciakwa takatware ni tondu ndikwenda ni kauge ni ndakahutia ndakahutia ni murume acha ni we oko ndenda thie ngutigira we era ethie mutindike thie tandutira mundu uyu acha guti kundu ndirathi karute ndi mukagu ndakarutani mukakwa ni tiga ni ndiendete horo kuma yuko bio toa ye toa toa kusa ije yes good yes that's good kapukuza kabisa pukuza pukuza